Junta, building better Africa. Arafoti ngoma lilo wenawa amakozekera sikuti mawa nikupita kumaliro kumudzi malemuyo amakozekera kuti abwera kumaliro arafa uthenga ndi ali nkatikati mwakozekera dero ndimeneso iyeyo timavaso kuno kuchama wanikoloko sausiku kuti wataniso wamwalira Eso nali ngulumono ino munali ngulu mwaona kapena mwangomvetsedwa so ndi uyo ayi ndosatu vetsedwa so koma jelekiti nditu munthu yaramuona omwalira mwamuona ameneyo nditu mmeneso ali munthu ndimene omwe nditu Mwanthe zonse Govert Samuel Lazaro komanso Sizitu Kadewere tili mumudzi wa Nsendeza. Nsendeza ndi mudzi umodzi umene kupezeka mu konsolo ya Ulongwe mu lokalidadeso ya dzina lomweli boma lino la Angonia. Inde kuno kutete kwathu kuno ku Moshko inde ku Mosambiki. Chimene chatipangitsa kubwera kuno tamvetsedwa nkhani yonena kuti munthu wayikidwa wamoyo. Wayikidwa wamoyo zakhala bwanji mu njira yanji. Nde tabwera mudzi muno kuti titolere timve nkhani zosiyanasiyana komanso timadziwa kuti mudzi sukhala okha umakhala ndi atsogoleri. Ndatifotokozera kuti chimene akudziwa ndi chiyani nzoonadi kuti kuchitika maliro kuno kapena ndi zabodza. Anthu akungopeka kuti munthu akayika wamoyo zakhala bwanji chachitika ndi chiyani. Nde ndili ndi atsogoleri mudzi muno amene ndikufuna ndicheze nawo zili zitatu kuti kutsogoloko tipitirize ndi malipoti osiyanasiyana. Timakunyadirani ngati ndino amene mukutisata kudzera pa YouTube ndino alendo ndithu talembetsani tapangani subscribe kumene kuchako ndithu subscribe komanso ndamanga zanu zosiyanasiyana ndizothandiza like gosto komanso ndithu kupartijari video imeneyi kupangitsa kuti anthu ambiri akhoza kuonera ndi zinthu zopambana kwambiri. Kuti atsogoleri takupezani mmodzi muno ndino atsogolera mmodzi muno ndizoona zenzeni zona ndipo chaba yankhula ndi momasuka mawonso mukweza pang'ono ndi atsogoleri ndani ine ndine nyakwawa amene ndimayimira mudzi wa Mphezi dzina langa ndine Mika Migeri Mphezi ndilima na shabe rimene mudzi uno nditwose mudzi si anthu amakudza kuti kunsendeza ndi ubwere Mphezi bwanji mene panopa pali midzi itatu pali Sendeza Sede pali Mulale ndiye pali Mphezi mudzi unochitika maliro ndi Mphezi chabwino tatifotokozera maliro achitika motani mmudzi muno mpaka nekukafika kuyika m'manda ino muti tatipatsatsatane wa zinthu ngati zimenezi maliro loweruka kudamwalira mdala wina kucha kwa loweruka kudamwalira mdala wina mama adadzandipeza kuti kwachitika maliro mdala nomwalira ndipo lidabwera udzapanga mwambo maliro kudada ine ndakagona kumene kuja usiku chamma 12 koloko pamene ndadzandira foni so kwa nzanga kuti amayi Akatalina amene amakhala kuvira amene achoka kuno mudzi amwalira ndiye ndata amwalira zakhala bwanji kuti amadwala kuti andithu munthu amwalira mwadzidzidzi ndiye pano adandiuza kuti panopa tili ku chipatala ndipo tikubwera nawo ndipo kunadzafika chamma 3 koloko kukusha mayi ameneyo ndiye lero tapanga mwambo tulutsa maliro tanyamula tapita pa mtengo abusa ambolalika pamene padzionetsa kuti atsikana ena adzenera kuti tiona munthu pa mtundapo vala chanjano pamene anthu adzambothamanga uthamangira kuti kodi kumene kujako ndiye zinthu zakhala choncho ndithu anthu anapita kumene kujako kuimbira wanthu uthamanga kuti akamuone munthu amene kuti kodi ndi ndani kodi malemuwa kapena ndi ndani ndionetsa kuti munthu ameneja sadapezeke yayi koma kunapirikira ndithu kuimbira wanthu kuti akaone zamalodza ngati zimene zachitikazi. Mwambo wa maliro sunasokonekere pa nthawi poti anthu amathamangitsa munthu amene kapena amathamangira kuti akamuone munthu amene akuganiziridwa kuti ndi malemuyo sunasokonekera mwambo amene uzinakhala bwanji onse kapena kumanda uzinakhala bwanji ndipasani chithunzithunzi pamene pa kumasiye komanso kumanda pamenepa panadzionetsa kuti
atambolalikaku pamene padzaoneka zimenezo kuti paoneka munthu patsijapo ndiye kudzanetsa kuti anthu amene adzambothamango kumeneko amapangitsa dongosolo monga lolalika abusa adzayima chifukwa cha anthu amathamango kumeneko koma sanapita anthu onse ayi poti panali khwimbi la anthu anthu anapita kumeneko ena anatsala ndiye pachita dzonetsa kuti nthawi ndi imene dzuwa likupita ndiye tadzalamula kuti makosana tete tinyamuke tipite kumanda. Mpingo umene umalalika ndi wanji kapena kuti malemu anali mpingo wanji? Mpingo umene ndithu malemu amapita ndi Assemblies God. Assemblies of God. Yeah. Chabwino muja mufuna kusalama kuti sitateno anthu anathamangirako kumabe mmene mwadzaona chipulikiti ndi zina zoteno komanso nthawi mwadzalamula kuti tikhoza kupita kukaka thupi limene mwambono wayenda bwanji kumandako angotenga bokosi kukayika kapena nthawi imene amanena kuti taona munthu malemu kusuzumira bokosi mapezeka kuti mulibe? Inonetsa kuti munthu amene anali mbokosi ndithu alipo ndithu takayika koma tinadzaona ngati zamalodza kuti wina aoneka patsijapo ya koma mwambo wende bwino ndithu wamaliro pakati akayika tufura kusapana muli pakhonde no kuchokera kumanda? Ili pakhonde kuchokera kumanda. Agwira ntchito imene ndani ndi adzukulu kapena ampingo ono mmene mukambiramo? Amene amagwira ntchito imene ndi adzukulu ndithu. Mudzi muno zidachitikako zimenezi atsogoleri? Zimenezi tunsi zinachitike de kuyamba kumeneko mudzi muno kuona zinthu zimene zodabwitsa zachilendo. Mufurukosa bwanji kwa anthu amene mayang'anira anthu amene makhala nawo mudzi muno? Ineyo ndifurukosa kuti zimenezi sitifuna tidzazipeso sitifuna kuti zidzachitikeso chifukwa zimenezi si zinthu zabwino mudzi muno. Zonyazitsa ndithu mudzi ndithu. Yeah, tathokoza kwambiri atsogoleri muli ndi mafuna kuonjezera mwina kwa amene ine sinakwanisa kufunsani. Ineyo mawanga onjezera ngothokoza kubwera kwanu ndithu awayiresi kuti mudzafufuze kuti kodi zamalodzazi zakhala motani. Chabwino. Ndithu. Tathokoza dzina lija atsogoleri? Ine ndine Mika Miguel. Anyakwa mudzi muno? Anyakwa amudzi Mphezi. Zabwino zonse. Somo kwambiri. Tikupitirilabe kutolera malipoti osiyanasiyana mudzi muno mwasendeza tili ndi achinyamata amene anatengera nawo gawo pa maliro amenewo. Kuti m'bale wanga dzina ni ndani? Dzina langa ndi Samson Lyson. Samson Lyson makhala mudzi muno? Ya muno ya. Nsendeza? Ya. Koma lilimana lanji mene? Mphezi. Ya. Auri zakhala bwanji kuno? Zinthu zake mzochititsa mantha ndithu ngakhale munthu akamayankhula pena pake zimakhala zokhudza kwambiri fwa ndi mmene ichitikire ifa yake ndi zokhudza ndithu. Ndiye tilipo lendo kuti tinyamule siwa tipenera kumanda ampingo akuyendetsa mwambo wawo akulalika abusa ndi mmene patapeza kuti azimayi ena amalawira kuti apite kuvira ku nyumba kwawo kumene amakhala. Ndiye atafika pakadambo pompa pafupiso mmene papa pamene adzakumana naye munthu uja nkumayeza naye amakonesa yankhula naye munthu umamuona munthu kuti munthu uja ndiuyu ndithu kumayankhula naye pachapa. Neno anthu ake adzadziwa anazoona kuti munthu uyu amene akupangira mwambo kokoyo ndi uyuyu ndimeneno adzamuona munthu uja nkwambothawa no munthu uja ndithu. Ndiye pamene no azimayi anabwera sodzanena anathu anadzolana nasi azimayi achakuvila ananyamuka kuti amapita pamene amayankhula naye. Ndi anthu akumasiye ena anadziwa bwanji no kuti okhe ayankhulana chifukwa kuti nadziwe anthuwo analipoti pamachitikira mwambo apopo ndiye ndi pamusipa ng'ono pompa pafupi isomenepo munthu anema mipopo ndiye ndi anthu achana amanena kuti munthu uja ndi uyuyu ndithu ndimene anthu anadzanyamula yekhamu kumambothamangira izo nali ngulu mono. Ino munali ngulu mwaona kapena mwangomvetsedwaso kuti ndi uyo ndiyosati umvetsedwaso koma direkiti ndithu munthu yotamuona omwalira mwamuona ameneyo ndithu mmeneso alili munthu ndimene omwe ndithu anavala morani munthuyo wavala mentinyo yoyera ali ndi pachita yofiira wavala duku lake loyera ndithu. Ndi wakaswera nokuti pambopo anthu amathamangisa mwana tikuyandikira gomwe lolo likuoneka kumeneko ya ndimene munthu yadzadisoera sizotululo pena kuti ngasi matsenga ndithu ife mangothamangira ndithu basi nakatikira bwanji ndithu. muchamwaniramo kuti imfa imene yachitika za mayi amene ndi zinthu zaleweputsa kwambiri omwalira motani mmene munamvetsera kuti munthu omwalira za matenda munazonda zinakhala bwanji? Za matenda uthenga wa matenda ndithu kumudzi kuno sunadivekere koma adzangovali loti kwachitika maliro ifa kuti lipa maliro naso chapompa pafupi nyumba zimezi ndithu timakoze kumaliro amene wawo mwati bwanji zimakhala bwa amakozekeraso kubwera ali kuvirako atafa uthenga maliro enawa amakozekeraso kuti mawa nikupita kumaliro kumudzi malemuyo amakozekera kuti abwera kumaliro atafa uthenga ndi ali mkatikati makozekera dero
ndimenenso iyeyo timavaso kuno kuchama wanikoloko za usiku kuti wataniso wamwalira kumwalira ovira kumwalira ovira ana anthu sorayoka kuno wanikoloko kupita mmene timadzafika kuno ili filikulo munthu sanadwale yani sanadwale ndi zinthu zodabwitsa kwambiri zodabwitsa zedi komanso wasiya mwana okhanda ndi akupezeka zoti nthawi imene akuoneka akupita akukufamu akuoneka sikuti ali mwanayo koma mwanayo kuno ali moyo koma akupezeka zoti ali naye ndiye zinthu zodabwitsa kwambiri simunazioneka kuti zimenezi ayi kuyamba ndithu ino monga chinyamata chabwino kumanda zinaenda bwanji ino mwana ngasi inonso ndino adzukulu noto kumanda ogwira ntchito zaenda bwanji kumanda ano pambopo ikathupili imene zinakhala bwanji feno kumanda kwasirina pite fano nali bizeno ndi umathamanga akuona tani ndiye kumanda kujano sirina pite ndithu chabwino zina ndani ine dzitanga ndine Suze William kumeneko Samson Lyson kuti muli ndi matabwera na chinyamata tikuona chinyamata mbale wanga chabwino iya ndi chinyamata sowena amene sakufuna kuoneka pa TV yathu atakhala ni pompo koma kuti kutsogolokonso tipereke malipoti osiyana-siyana dakali momuno mudzi ndithu mwansendeza takhala ni pompo ku Balance Semanal Base Channel wireless yathu ya ku Angonia pa 107.3 MHz takhala ni pompo. Pano tili ndi mmodzi mwa mamulumuzana amudzi muno ndithu akhoza kulankhula ziwiri zitatu zokhuzana ndi nkhani imene yachitika muno inachitikapo ndikuyamba koma mujamwabveramo ndithu akunena kuti ndikoyamba ndipo zinthu zimenezi ndi zachilendo sizinachitikepo ndetimva uthenga ochokera mwa mamulumuzana mmodzi ndithu mwa mamulumuzana amenewa amakhala zilangiza amene amatha kulangizanso mwina azitsogolera amene ali mmodzi muno monga anyakwawa komanso mwanangiza achinyamata ndi anthu ena kuti kukhala timakhala bwanji ndi zina zotero mwina atsogoleri tisankhule zambiri dzina ndi ndani? Dzina langa ndine Gratia Odilek ino ndiye ati mamulumuzana akuluakulu mmodzi muno chiona zenizeni chabwino ati mwachitika zozizo muno zoona adi mudzi muno mwachitika zozizo zimene so ngakhale ifeyo tadabwa zimene sizinachitikenso mudzi muno kalera nulonse kalera tulonse sizinachitike kweya mpang'ono pomwe zachilendo izi nzachilendo chabwino ndipo tona zinthu zina zake zodabwitsa kwambiri pa nthawi imeneyi zimene zimachitika zimene ifeyo nkalera tulonse sizinachitike ndipo timaona adi pamene pamapangika mwambo wa maliro ulaliki uli pakati ndipo tadzango kumva anthu kulankhula ndipo anthu ena kumayimirira ndipo kumathamanga kumapita chakumdambo uko ndiye gulu lonse limadzayimirira pamenepo ndikudabwa ndikufunsa chachitika nchiyani ndiye kumalankhula kuonetsa kuti munthuyo amene tinayepo mpano monga amene wakufa amene akuonetsa kuoneka ngati chakumaziko choncho gulu mbiri limathamanga mpaka na kuwoloka kuoneka kuti zinthuzo mapeto ake sakazopa ndomboni sanapezeke athamangitsa ndithu kumasana mkwile kuti mpaka na kuwakwera phirilo koma munthuyo palibe mboni iliyonse kuti amugwira ndipo munthuyo pezeka palibe ndizabodza zimenezo zongopeka mwina una anafuna kungotchuka atu kapena mwina kungoipisa mbiri kapena amalida kapena kungoganizira chabe kapena amene sitidziwa kuti anaona bwanji ufuna kupereka mbiri imeneyi chabwino ino monga atsogoleri amudzi muno kapena kuti mamulumuzana nduthenga wanji imene mukhoza kupereka kwa mabanja osiyana-siyana ku nkhani yoyang'anirana kuti tisangoyipitsirana mbiri komanso kupangirana chipongwe chifukwa ngati zachitika zimenezi ndiye kuti pali kudana anotu mwina ndauche munga upereka uthenga wanji monga ino amvula zakale koma uthenga ndiwonena kuti maitidwe awa kawirikawiri chifukwa chake nkuti sibwino pamene mbiri tikutulutsa mbiri mwina mbiriyo inafunika izikhala yoona chifukwa mwina mwache zimenezi zikhoza kupangitsa kuti anayake banja ofedwawo mitima maloma mitima kuti ikhale pansi mapeto ake mitima ichasikhala pansi yayi ndiye mapeto ake makhala ngatino mukwerezeranso nkhondo imene pakati pathu singatithandize tizikhala bwanji ifeyo kuyenera kuti tizikhala bwinobwino koma khati tione chinthu china chake tipereke umboni koma chinthu chili choona osati kupereka umboni zoti mapeto ake sizikhala zoona tathokoza kwambiri zabwino zonse dzina lake mwatenda zikomo kwambiri zikomo iyayi ndithu ndi mmene takwanisa kuyankhulana ndi mmodzi mwa akuluakulu kapena kuti mamulumuzana amudzi muno ndi mitu ndithu imene makhala pansi ndi atsogoleri osiyanasiyana ndi kumaunguzana komanso kufotokozerana kuti apa tipange bwanji kapena zakhala bwanji kapena nkhani imene talendera bwanji komanso kukhala pansi ndi achinyamata amudzi muno ndi amabanja osiyanasiyana ndi akufotokoza kuteno kuti sibwino kuyipitsirana mbiri kuti wakuti watene kapena wakuti watene pafunika zinthu ziti kamafotokoza tiyeni tizikhala
nkhani ndi umboni. Takhale ndipompo malipoti sotsatira kutsogoloku titi tikupatsireni. Panopa tili ndi abusa ampingo umene amatsalirikira ndithu pa zofuta zimenezi. Kodi abusa muli bwanji mapiriro? Tili bwino, ino muli bwanji asikuli? Tili bwinonso kwambiri. Mwina anthu adzi kuti tikucheza ndi abusa andani? Oya, ino ndine busa Remish Kokhoza amene matumikira mpingo wokunjala njira. Mpingo wokunjala njira? Ya. Mpingo umene umatchedwa ndi dzina la Assembleia de Deus. Assembleia de Deus kapena kuti Assemblies of God. Ya. Ndicho kumene ndithu. Tatifotokozera ndi kumaliro mwambo munalendera bwanji za uthenga wa maliro komanso tatifotokozera ndi mmene mwambo wayendera mpaka nikumafika pano. Tikuona ndithu kuti muli ndi timu yonse pamene mukubwerera kuti mudzipita aliyense mmakwawo. Nzoonadi feo tengomaliza kulandira amene masaka nandi mbale wathu Ambuye kuti ulifika kaodabwa ukhangasimaka pamwe mbora yampitamba kulalikira tangala anthu amba kutsuma munthu uyo zimene zoita zodudumesa kwa ife ngati ampingo tonacha chilendo fezana chilikenso ndiye kumbe femo mboma lilo wapitira kuyenda izoti nasilana aka akubanja ano akutondola zimene zofamina aka matamangira ugomo kuti apita uko kumefeno ngati ampingo sisi natikhuze tanguta mboma lilo kumbali ikazayenda bwanji atsukula nditengera nogawo kapena anthu amodzi muno kapena anthu osanango kuthamangira kumeneko basi kuti afuna akagwire munthu amene omwalira. Ayi koma adzukulu onse nditinena uko manthu osagwirisira ubwinobwino monga nane yogera monga mudzi awo ndi ena anthu amene anabwera amene amalindira nomene amati akuyizika mutoko koma onse adzukulu takhana kuti mophilisa mpingo osenda bwinonse. Nduthenga wanji wapadera umene mukhoza kupereka kwa Khristu amene ino mumatumikira chilimbikitso ndi chotani pa zovuta ngati zimenezi komanso kubanja lofedwa limupereka uthenga wanji chilimbikitso? Inotunga kuona kuti panopa tili nyengo yotsiriza imene zambiri zenera kuchitika za chilendo ndi ngati sa Khristu limene kukhupika Mulungu kuti munthu akachoka pakati pathu muimfa kote kusaphuza sobwera kwa ife koma ife pamene iye wapita monga kumata kujato chimene chilungitu ndiye na Khristu tumakhala olimba ndi kuti nyengo yotsiriza imene zambiri zenera kuchitika za chilendo kuti inoziona zesana zose kukhema makolo athu foti munthu yazo ndetse kuti china chilichonse chitoneka pambalambanda kuneso akubwera. Mukakhala ndi mawu ofuna kuonjezera mwina amene ndisinakwanise kufunsana abusa? Ineyo kwanga ndikuyamika komanso kufuna kulimbikitsa onse amene maliroku kuti asatutumuke komanso kukhala nafedwa asataye mtima kufanya zovaiva za anthu komewo alimbike mtima kunkhulupirira Mulungu ndithu uthenga umene monga kubanja lofedwa iwowo nkhope yawo ikhale pamaso pa Mulungu asavutike fena amabwera ndi machinjiro osiyanasiyana apita ndikwakuti akumanda auche zimene zikuzokuwapasula komanso kuwaletsa chikhulupiriro chawo koma ngati anthu okhulupirira azi kuti munthu ali masiku awiri obadwa ndilo kumwalira tile kuti siye chilendo ngati ate maso pa Ambuye moyo ulipo kutsogolo. Dzina lija abusa kumapeto? Ndine busa Remish Kokhoza amene ndikutumikira mpingo wokunjala njira. Zikomo kwambiri ndi amene abusa Remish Kokhoza amene akutumikira mpingo ndithu umene wa Assemblies of God kunjala njira anadzatengera nawo gawo kumwambo wa maliro umene muja mwa filamu malipoti osiyanasiyana okhudzana ndi maliro wa amayi amene wakunena kuti sanadwale komewonso amakonzekera ndithu akhoza kudzatengera nawo gawo komalironso a munthu wina amene wamwalira imwenso ndi wamudzi muno komanso ndi wachibale ndikuti amene mukuwaona amene ali mumgalimoti mmenemu ndi wena mwa Khristu wa mpingo umenewu amene anabwera kuzaperekeza ndithu mbale ameneyo pang'ono muzambiri ndizimenezo zinekafuna kukwasireni kumodzi muno mwasendeza makamaka mu konsolo ino ya Ulongwe. Ine ndi Govert Samuel Lazaro komanso Sizitu Kadewere. Mutakhala ndi tsiku labwino Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Club Junta, building better Africa.